Dzień dobry. Zapraszam do obejrzenia lekcji pokazowej Średniowieczne zamki jako klucz do świata matematyki, którą będę dla Was dziś komentować. Kochani, witam Was na drugiej lekcji. Podczas tej lekcji będziemy ćwiczyć matematykę, po prostu. Ale doświadczycie też takiej pracy w nowej aplikacji Geniali, w której nie będziecie jeszcze tworzyć całej gry Geniali czy prezentacji, ale wykorzystacie już gotową i stworzycie Wy z tego coś. A co to później Wam powiem. Utworzycie też swoją tablicę Jamboard, każdy swoją i na niej będzie pracował. Po kolei będę Wam mówiła, co trzeba będzie robić. Nową rzeczą dla Was, która się pojawi, będzie zrobienie zrzutu ekranu, czyli tak zwany print screen i Waszym zadaniem będzie umieścić ten zrzut ekranu w tablicy Jamboard. Kolejna rzecz, której nauczycie się na tej umiejętność, którą nauczycie się na tej lekcji, to będziecie umieli też udzielić informacji zwrotnej dla kolegi, czyli czy on zrobił dobrze zadanie, czy źle, bo Wy będziecie tworzyli zadanie dla kolegi, a kolega dla Was, czyli każdy z Was utworzy zadanie i rozwiąże. Zrobicie też dyktando graficzne, w Jamboardzie, nie na kartce w zeszycie, tylko w Jamboardzie i wykorzystacie do tego tło w kratkę. No i będziecie musieli jeszcze obliczyć, ile jest kratek w środku tej całej figury, ale wykorzystując wszystkie znane Wam działania arytmetyczne i kolejność wykonywania działań. Jesteście gotowi na takie wyzwanie? Tak, bardzo dużo w ciągu jednej lekcji, ale będzie się działo. Słuchajcie, czyli najważniejsze jest to, żebyśmy się skupili na matematyce, ale jesteśmy cały czas w projekcie historycznym i ja wykorzystam dzisiaj do tego nasze średniowieczne zamki. Posłuchajcie, w komentarzach udostępnię dla Was link. Jak udostępnić na szybko dla uczniów link do aplikacji Geniali? Będzie to link do Geniali, słuchajcie, i w tym Geniali Waszym zadaniem będzie utworzyć zamek. Ale możemy już w to wejść? Tak, utworzyć zamek, ale posłuchajcie, ten zamek to nie będzie taki łatwy. Ja pokażę Wam w strumieniu dla Was zaznaczam, kochani, jakie Wy musicie wykorzystać cegiełki i jakie macie wytyczne do zbudowania tego zamku. Czyli słuchajcie. Udostępnienie w strumieniu Classroom wytycznych do zbudowania zamku w aplikacji Geniali. Wejdźcie sobie do strumienia, czyli przez Classroom. W strumieniu naszej grupy Odjazdowa Klasa wysyłam Wam wytyczne do zbudowania zamku. Czyli Wasz zamek musi być zbudowany z co najmniej 30 pomarańczowych cegieł w kształcie prostokąta, ale też pomarańczowych... Oj, coś tutaj się źle skopiowało. Pomarańczowych cegieł w kształcie kwadratu, tak? Bo u mnie tego nie widać. W Odjazdowej Klasie. No nie ma. Oj, to musisz odświeżyć. Ale u mnie właśnie nie ma, żeby I się na górze pojawi taki... Dopiero teraz jest. No, na pewno będzie. To są wytyczne, słuchajcie, wytyczne do budowy zamku, tak? Do budowy zamku. I zobaczcie, pierwsza wytyczna, no to nie będzie wcale łatwe, ale musicie pamiętać, żeby było co najmniej z 30 pomarańczowych cegieł musi być w kształcie prostokąta. A może być więcej, czy tylko tyle? Co najmniej to znaczy, że ile, Aniu? Że może być... Że może być więcej. Może być, super, bardzo fajnie. Czyli te wszystkie wytyczne, które macie tu napisane, muszą być spełnione. 30, ja będę Wam jeszcze przypominała, 30 pomarańczowych cegieł w kształcie prostokąta. Czy ktoś chciałby udostępnić ekran, żeby pokazać, jak buduje? Franek, możesz udostępnić? Dobra, Franek, udostępnij. Można zrobić? Tak, jasne. A mamy to w Geniali zrobić? No tak,
W Geniali, tak. Przesunąć te cegiełki to będzie taka zabawa. Tak? I układamy. 30 pomarańczowych cegieł w kształcie prostokąta. Pamiętajcie, w jaki sposób się buduje mur. Franek, czy to będzie dobrze? Myślisz, że taki mur będzie stabilny, jeśli będzie jedna nad drugą? O, właśnie, tak. Ale też trzeba będzie wykorzystać pomarańczowych cegieł w kształcie kwadratu w ilości nie więcej niż 50 i nie mniej niż 10. Czyli więcej niż 50 nie może być, ale też nie może być mniej niż 10. To ile to będzie? Czy ktoś odpowie na pytanie, ile to będzie? Nie więcej niż 50, ale też nie mniej niż 10. Ile może być? 9. 9 może być, no nie może być mniej niż 10. 49. A 49, super. 49, ale też może być 11, prawda? Tak. Super. No i musi być w tym zamku jeszcze co najmniej 6 jasnobrązowych lub szarych cegieł w kształcie prostokąta. Czyli albo takie, chyba że ktoś chce więcej, bo jeśli jest coś napisane co najmniej, to znaczy, że to jest minimalna liczba, która musi być. Natomiast Franek jeszcze zwróć uwagę, że cegły powinny się stykać, żeby ten mur był stabilny. Ale to już, wiesz, to już buduj, dobra. No i musi być jedna brama główna, zamknięta kratami. Nie jest powiedziana, czy duża, czy mała, bo my mamy do dyspozycji dużą i małą, prawda? Ale nie jest powiedziana. Pani, Tak, jak my zrobimy z tych 30, jak położymy te 30 pomarańczowych cegieł tak. i te inne i na końcu bramę, to ta brama może nachodzić na te pomarańczowe cegieł. Tak, jak najbardziej, Aniu. Tak, bo, To by jakoś dobrze. tak, ona... Ja Wam później pokażę, jaki ja zbudowałam zamek, dobra? Ale nie chcę Wam sugerować i pokazywać, jak ja to zrobiłam, więc najpierw chcę zobaczyć Wasze pomysły. I teraz słuchajcie, bo Waszym zadaniem, ja już powiem, będzie później ułożenie zadania matematycznego dla kolegi lub koleżanki na podstawie tego zamku. Czyli jak już układacie te cegły, to już możecie sobie myśleć o Waszym zadaniu. O treści zadania. Jaką treść? Jedno zadanie ułożyć dla kolegi. Proszę pani, Tak? ale jak jest to, że tych małych cegiełek nie więcej niż 50, ale nie mniej niż 10, to może być od 11 do 49. Brawo, pięknie, czyli przedział od 11 do 49. Świetnie, Franek. Proszę pani, Tak? a na przykład jak jest co najmniej 6 jasnobrązowych lub szarych cegieł w kształcie prostokąta, to można zrobić 3 jasnobrązowe, a 3 szare? Nie. 6 jasnobrązowych lub 6 szarych cegieł. Ale fajnie, że pytasz. Bardzo dobre pytanie. No i następne, co najmniej jedna brama główna, zamknięta kratami. Nie jest powiedziana, czy duża, czy mała, czyli może być taka albo taka, ale mogą być też dwie, prawda? I ostatni punkt, co najmniej 2 czarne okna. I też jest małe okno albo duże. Jak ktoś skończy, to robi print screena tego, czyli jak zrobić print screena. Print screen to jest inaczej zrzut ekranu, czyli to, co my teraz widzimy, po prostu zrzucamy gdzieś tam na dysk. Zróbcie print screen. Otwórzcie nowego Jamboarda, dobrze? Waszym zadaniem, jak już zrobiliście print screena, Print screen i otwieranie nowej prezentacji w aplikacji Jamboard. Wklejanie własnych zamków i prezentacja. A jak ktoś jeszcze nie skończył, bo ja właśnie za chwilę kończę dopiero. otwieracie swojego Jamboarda, to dla tych, którzy już skończyli, otwieracie Jamboarda, którego nazywacie matematyczne zamki. Chwila. Matematyczne zamki. Tak będzie się nazywał wasz Jamboard, bo tam będą zamki, ale związane z matematyką.
Ważne! Przy tworzeniu nowej prezentacji w Jamboardzie należy dodać nauczyciela, aby miał bezpośredni dostęp do danej prezentacji. Pamiętajcie, że jak otworzycie Jamboarda, to najważniejszą osobą, którą musicie dodać, jestem ja, dobra? Czyli musicie mnie dołączyć do swojego Jamboarda, bo żebym ja mogła wejść i oglądać waszego Jamboarda bez udostępniania ekranu przez was, to muszę mieć do niego dostęp. I otwieramy Jamboarda, po prostu wchodzimy znowu w 9 kropeczek, wybieramy Jamboard. Jak utworzyć prezentację Jamboard, nadać jej nową nazwę i udostępnić ją nauczycielowi? I otwieramy nowy, dodając plusikiem, tak? Czyli nowy Jam. Wpisujemy nazwę matematyczne zamki i OK. I bardzo ważne jest, żeby udostępnić to Proszę Pani, dla mnie, czyli wybieramy Joanna Hoffman, udostępnij i gotowe. Słucham? bo mi się zamek zresetował, zanim zrobiłem screena i muszę go O od początku nie. budować. O nie, Franek, mówiłam od razu, zrób print screena. No nie, Franek, to wiesz co, ja tobie wyślę swojego, dobra? Ale nie, bo mi się okazuje, że tu się, że... Bo ja klikałem to, bo ja robiłem to, co zwykle przy green screenowaniu, ale coś się zrobiło z ustawieniami i nie chciał się zrobić. Dobra, ale już masz Green screena? print screena, masz? Nie mam, bo mi się nie chciał No to zrobić. ja ci wyślę swój print screen, dobrze? Żebyś już nie budował od nowa, to ja mam takiego print screena i ja tobie wyślę w strumieniu odjazdowej klasy, dobrze? Dobrze. Po prostu dołączę. Czekaj. Dołączę tylko. Prześlij plik. Ja mam przesyłane. Ja też gdzieś w zrzutach ekranu to zrobiłam. Jak to nazwać? Matematyczne zamki. I skorzystaj z mojego, dobra? Dobrze. Oj, nie będzie chyba tego widać, bo to jest PNG. Mój zamek. A nie, będzie mój zamek. Teraz słuchajcie, piszecie zadanie matematyczne, ale ja też udostępnię ekran i pokażę Wam w jaki sposób. Wy piszecie to zadanie pod zdjęciem, tak? Czyli zobaczcie, ja Wam pokażę, jaki ja miałam zamek. Gdzieś tu robiłam ten zamek. O! Prezentacja przez nauczycielkę jej zamku w aplikacji Jamboard i wytłumaczenie wykonania zadania. Na to nie patrzcie. O, zobaczcie mój zamek, widzicie? I ja sobie wkleiłam tutaj ten mój zamek z boku, natomiast napisałam tutaj zadanie nie Franka, tylko dla Franka. Ile razy więcej cegieł jasnobrązowych zużyto niż cegieł szarych do wybudowania tego zamku? I po prostu odpowiedź, no to policzyliśmy 8 razy 4, 32, czyli tych tutaj, tych jest 10 i tu było co najmniej 3 razy więcej, bo zresztą było dzielenie. Ja wejdę na Jamboardy i zobaczę, Proszę Pani. ja wchodzę na Jamboardy i zobaczę, czy tam są od Was udostępnione dla mnie Jamboardy, dobra? Które nazywają się Matematyczny Zamek. I świetnie, że dodałeś Mikołaj, czy też, kochani, poproszę też, żeby inni też dodali, świetnie Mikołaj, że to zrobiłeś, zapomniałam o tym powiedzieć, matematyczne zamki i koniecznie swoje imię, żebym wiedziała, czyj to zamek, dobra? A proszę Pani, Tak. Mikołaj, widzę Weź. super zamek. Słucham? bo jeśli paru minut męczę, żeby to przenieść na Jamboarda. A no to musisz zobacz, Franek, już udostępniam ekran i pokazuję. Na Jamboardzie masz taki, popatrz, wejdę w Mikołaja i zobacz, tutaj masz ten pasek narzędzi na Jamboardzie i tu masz dodaj obraz. Dodaj obraz i tak jak w wyszukiwarce Google sobie tutaj dodajesz z Google'a, to tu masz taki, zakładkę taką przesyłanie. Z tej zakładki robisz przeglądaj, widzisz to, Franek?
Przeglądaj i teraz ci otwiera to, co masz na komputerze, czyli właśnie wybierasz te obrazy, zrzuty ekranu i na samym dole masz ten zrzut ekranu, czyli ten zamek. I robisz otwórz i ci się wkleja, tak? Bo wy robicie często tylko tą wyszukiwarkę Google, a tu jak zrobisz przesyłanie, to ci się zrobi nawet to, co masz. A tutaj jest nawet aparat i możesz zrobić, zobacz, zdjęcie. No. I zobacz, i ja wkleję do zamku. Wkleję u Mikołaja, mnie ma na trzeciej stronie, nawet przeniosę na drugą stronę, proszę, o. I Mikołaj ma mnie u siebie. Jak już napiszecie zadanie matematyczne, czy ktoś już skończył, czy nie? To musi udostępnić to zadanie matematyczne, udostępnić osobie, która będzie je rozwiązywała, czyli Mikołaj musisz udostępnić Frankowi. I Franek rozwiąże na twojej tablicy twoje zadanie. No i co ważne, słuchajcie, oczywiście trzeba, ten co zadał, będzie musiał znać rozwiązanie, bo zaraz będzie sprawdzał. Słuchajcie, również zrobi również do tego informację zwrotną, da koledze i koleżance, pisząc w Jamboardzie, czy dobrze, czy źle. I teraz słuchajcie, już Zoja robi, a wy słuchacie, co będziemy teraz robić. Będzie dyktando graficzne, ale ja wam pokazuję, ja udostępniam ekran i pokażę wam, w jaki sposób Jak ustawić tło w kratkę w aplikacji Jamboard? Dyktando graficzne, zamek. zrobić tło w kratkę, dobrze? Czyli jak mam tutaj... Czyli stworzyć kolejnego Jamboarda. Nie kolejnego, to jest cały czas ten sam Jamboard. Matematyczne zamki Mikołaj czy, prawda? I to jest Mikołaja pierwsza strona. Ania tutaj rozwiąże, a na drugiej stronie właśnie jestem ja, ale na kolejnej stronie, słuchajcie, pierwszą wolną stronę biorę i robię ustaw tło. I wybieram sobie tło w kratkę. Będzie mi potrzebne tło w kratkę do tego, żeby zrobić zaraz dyktando graficzne, które ja wam podyktuję. Pamiętajcie, żeby wybrać do tego, słuchajcie, nie pióro, nie to pierwsze, tylko marker, bo markerem się będzie tak ładnie rysowało, dobra? Jak komuś coś nie wyjdzie, zawsze może kliknąć cofnij, dobrze? Czyli wybieramy czarny marker i uwaga, czarnym markerem robimy w lewym dolnym rogu kropeczkę, tutaj, bo odtąd będzie szedł nasz zamek, dobra? Czy każdy wie, co ma zrobić? Powiedzcie, czy każdy wie? Tak. Dobra. I uwaga, jesteście gotowi? Chwila. Już. Dobra, Franek jest pięknie gotowy. No to słuchajcie, dyktuję. 10 w górę. Tak jak się da, narysujcie po prostu. Proszę pani, a można to narysować na kartce w kratkę i potem to przerysować na Jamboarda? A źle ci się rysuje, tak? Nie masz Tak. myszki? Możesz, Aniu, jak najbardziej, super. Jeżeli nie masz, tak, jak najbardziej. Jeżeli ktoś nie ma myszki, to może. Fajnie, Ania, że znalazłaś rozwiązanie, super. Dobra, mieliśmy 10 w górę i teraz słuchajcie, 4 po skosie w prawo w górę. Następne 4 po skosie w prawo w dół. Chwila, niech pani zaczeka, bo Jeśli komuś jest niewygodnie, to rzeczywiście może robić w zeszycie, tak? Ale można spróbować. Jak ktoś ma myszkę, to może spróbować. wiem, co to będzie. No, ja chyba trochę podpowiedziałam. Czyli mieliśmy na razie 3 ruchy. 10 w górę, 4 po skosie w prawo w górę i 4 po skosie w prawo w dół. Teraz 4 w prawo
Przepraszam, 2. Przepraszam, kochani, zmęczenie. 2 w prawo. Jeszcze nie zrobiłam akurat 4 tego wiem. A 2 w górę. Dwa w prawo. Dwa w dół i do samego końca pociągnąć do połączenia kropeczki. I ja pokazuję ekran. Dziewczyny, którym nie wyszło, możecie zobaczyć, jak powinno być. Zobaczcie. Proszę pani, mi tyle nie wyszło, bo mi się nie zmieściło. A, rozumiem. Mi tak wyszło. Rozumiem. A kto by chciał udostępnić ekran i pokazać? Mi to nie wyszło. Dobra, Ja. Franek, pokaż. No Mikołaj. Dobra. To było trudne, bo zwykle robimy to na kartce, w zeszycie. Natomiast jeżeli ktoś nie ma myszki, to na pewno jest trudniej. Udostępnia się? Wow, super. Rzeczywiście wyszło. Ale kochani, co chcę powiedzieć? Ponieważ już my tego nie będziemy robić, ale na następnej lekcji skończymy i będziemy mogli dalej policzyć i pobawić się teraz tym zamkiem. Słuchajcie, Zabawy matematyczne z utworzonym graficznym zamkiem. czyli zobaczcie, jakie my tutaj widzimy figury geometryczne. Popatrzcie, jaka to jest figura geometryczna? Prostokąt. A tutaj jaka figura geometryczna? Są kwadraty, A tutaj? trójkąty i prostokąty. A tutaj mamy trójkąt. My możemy nawet zmienić jego kolor, prawda? Dalej, A możemy teraz, a można teraz wiesz tak co? zrobić, jak Tak, pani? będziesz mógł za chwileczkę zrobić. Zobaczcie, tu mamy jeszcze kwadraty. My możemy oczywiście pokolorować cały ten zamek, ale zobaczcie, że tutaj mam też cały taki duży prostokąt, prawda? Bo tak na dobrą sprawę to jest prostokąt. Albo mogę zrobić tak i tu zostawić tylko wieżę. Widzicie, że ta wieża też będzie prostokątem. To zależy od tego, jak ja to podzielę. Popatrzcie, o, widać? I powstał nam z tego świetny zamek. Te prostokąty oczywiście nam się, prostokąty, trójkąty, jak my byśmy układali klocki, to ułożymy z tego piękny zamek, ale pod tymi prostokątami kryją się kratki. I teraz pamiętacie, robiliśmy też w szkole, tutaj można wykorzystać tabliczkę mnożenia. W jaki sposób policzyć, ile w tym prostokącie jest kratek? Kto ma jakiś pomysł? Ja mam Ja. Mikołaj? Ja. Trzeba najpierw policzyć, ile na górze jest kratek, potem ile na I dole zrobić jest kratek. tablicę. No właśnie, policzmy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, czyli zapisuję 8. A tutaj w tą stronę ile? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Czyli 8 razy 10 równa się ile? 80, słuchajcie, czyli w tym moim, zobaczcie, w tym prostokącie jest 80 kratek. I teraz popatrzcie, ile takich prostokątów, zobaczcie, jak przesunę sobie ten prostokąt tutaj, widać to? Nawet mogę sobie... To już jest takie 160. No właśnie, ale posłuchajcie, jak tak szybko policzyć. Zobaczcie, właśnie dzięki takiemu komputerowi i tej aplikacji można bardzo szybko policzyć. Ja zrobię sobie powiel, czyli mam drugi prostokąt, 80, jeszcze jedno 80. Zobaczcie, jak ja szybko policzę. Przecież po co ja mam liczyć kratki, jak ja już wszystko mam tu policzone. Zobaczcie, powiel i ile mam tutaj tych 80? 5. Czyli znowu sobie mogę zapisać, że mam 5 To jest 400. razy 80. Zgadza się? 400. I to jest 400. Dodać. Dobra, słuchajcie, tutaj będę miała jeszcze taki mniejszy prostokąt. Tu. Ten bym musiała najpierw zlikwidować. Zaraz zobaczcie. O, popatrzcie, ten usunę, dobra, bo to będzie... O, i teraz zobaczcie. Taki prostokącik mały. Tu. Ile jest tych kratek tu? 3 razy... 3 razy 10 to 3 razy 10, czyli tych jest 30. Tych jest dodać 30. I jeszcze na dodać. 3 razy. Słuchajcie, jeszcze tutaj mam taki kwadrat. I 7 razy I 7 9. razy 9. Ile to? Halo? 63. Ale słuchajcie, tu mam jeszcze 4 takie z tego muru.
4 razy 4. 4 razy 4. Dodać 4 razy 4, zobaczcie, to mogę wziąć w nawias. I jeszcze tutaj mam 4 po 2, prawda? 4 po 2 kratki, czyli dodać 4 razy 2. Zgadza się? I teraz powiedzcie mi, jeszcze zostały 2 trójkąty. Czy ten trójkąt jest taki sam jak ten? No tak, wystarczy policzyć tylko ile tu jest kratek w środku. Czyli weźmy najpierw te kratki, które są, słuchajcie, pełne, prawda? Czyli jakbyśmy mieli zapełnić, zobaczcie, to te są pełne i te 2 są pełne. A pozostałe kratki są już połówkami, czyli to jest jedna kratka i to jest druga kratka. Zgadzacie się? Bo pół i pół to jest 1 Proszę i pół i pół to jest 2. Zgadza się? Z tych połówek to Tak, jest z 4 połówek razem. mamy 4, czyli możemy tu dodać 4, ale tu też mamy 4, bo tu też mamy taką połówkę i tu też mamy taką połówkę, prawda? Czyli będzie 8. Zgadza się? I dodać i jeszcze to w środku na zielono. To ile mieliśmy? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ale mamy w 2 trójkątach, czyli będzie To 22. 22. Słuchajcie, i tym sposobem, zobaczcie jak szybko mamy policzone, oczywiście trzeba to obliczyć, i mamy policzone wszystkie kratki w całym naszym zamku. Teraz poproszę, żebyście zrobili to samo, ale już samodzielnie. Także dziękuję. Pani, bardzo Wam dziękuję. Wyłączamy nagrywanie.